Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Ене виҫӗ мобильлӗ медицина комплексӗ ярса панӑ. Вӗсене Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Шупашкар тӑрӑхӗсенчи сыватмӑшсене панӑ. Республикӑра Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 21 мобильлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлет. Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка тӑрӑхӗсенчи сыватмӑшсем ҫӑмӑл автомобильсемпе пуянланнӑ. Вӗсем малашне тухтӑрсене чирлекен патне килне ҫитме, медицина ӗҫченӗсене тӗрлӗ эмелсемпе тивӗҫтерме пулӑшӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн пуҫламӑш звенине ҫӗнетесси проект Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Ялтан яла хӑвӑрт ҫитме, чирлекенсене медицина пулӑшӑвӗпе вӑхӑтлӑ тивӗҫтерме халь ҫӑмӑлрах та меллӗрех пулӗ. 14 «Лада Гранта» шап-шурӑ, вӗр-ҫӗнӗ. Хӑйсене вырӑнтан тапратасса кӗтеҫҫӗ. Владимир Викторов Шупашкар тӑрӑхӗнчи сыватмӑшшӑн ку питӗ пысӑк пулӑшу тет. Кӑшӑл чир алхаснӑ вӑхӑтра юсавлӑ техника ыйтӑвӗ пӗрремӗш вырӑна тухнине палӑртать вӑл. Пире паянхи кун питӗ савӑнтарать. Медицина енӗпе пулӑшу памашкӑн пациентсене ҫакӑн пек машинӑсем килнӗ пирки, если пӑхсассӑн Шупашкар районӗнче пирӗн 48 фельдшерская акушерство пункт, сакӑр врачебная амбулатория, виҫӗ пысӑк учреждени, ҫар ҫитмӗллӗхе ял пулнӑ май машинсем пире диспансеризаци тума, профилактический медосмотр тумашкӑн лекарствӑсене пирӗн пациентсене илсе пырса пама пулӑшӗ. Йывӑр состоянипе килте выртаканнисем валли те пирӗн врачсем пырса вӗсене пӑхма пулӑшӗ. Вӗсене лекарственный препаратсем вӑхӑтра илсе пырса пама пулӑшӗ. Салонра наҫилкке, тӗрлӗ вируспа кӗрешекен шӗвек саптаракан хатӗр тата ытти хӑтлӑх йӑлтах пур. Водительсем тӳрех ҫӗнӗ хӗллехи урапасене хаклама пуҫларӗҫ. Пире панӑ машинсем, ҫӗнӗ грантӑсем питӗ лайӑх, удобно. Ӗҫлеме запчасть кирлӗ мар. Тата пире малалла УАЗик парсан та лайӑхчӗ. Ҫӗнӗ автомобильсем ҫитес эрнерен сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансене турттарма пуҫлӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.